Hello, muntina um sopi u le naote ho jouse nabonchauvin, kum thah chibai chule nikho pha kahin peuve. Hiche channel a hi ihung active lou nau jong ahung sot thim tan, lhakhat langpi ahung che tan, subscriber jong hi 42K lhing ahitan, ipi ti ham tuhin 41 ana hitan, ana suhkheh jep in, hijongle akhoh pon i active lou jeh u ahin. News sim hi tulai thuboi tah hile, niseh in akisim in ahile, akiboi lheh jengin, news sim jong hi anom hih beh jengin, gel sangin ahah in. Jan 12 pung 1 gei news akisem le, jingkah pung 8 pung 9 gei kisem kit le, bui neh neh chai pung 10, 11 a kipat le, amapen a nilhah pung 3 pung 4 a hi kichai ahin. Toh dang toh, natoh natham dang toh akikop thei mong mong hih in ahile, ka inkote jong hi phun nom tauvin. Ajeh chu tulai hi kichan thahsah ding katiu ahin, song lhoh ding ahin, ipi bol ding hijongle toh ding tham ding hi um ahin. Hinla, ken news kasim le nilhum kei kei a kaboi le toh le tham a jong kipang thei tapon. Hijeh a hi ka inkote jong hi phun nom u ahitan, ahivanga ingailut jal u le i support jal uva hi phun lou u ahin, hijongle amaho chunga jong kipa thu kahin seiyin inkote chunga. Tuhin hut khat a dingin news sim kahung kichai kit tan. Nikhat na kasei, kanute, kapate ho, kapaneote ho, kapalente ho in mun ahung kisuhtheng uve katina mun lah a chu ahung kithahsah pan kit tauvin, lai lah chu gaveu hite. Jan hapta a vlog kasem a chu, chulai hi ahung kisuhtheng bep lhon e kati ahin, in mun hung kivat theng lhon e kati ahin. Tuni hin foundation sem pan lhon tai. Ka u teni gaveu hite. Amani hin ipi lampi, ipi lampang a, ipi style a sem ham gave kit ute. Che ho hi. Lai lah na phet na neo le umsa ham. Avang han pha chu nang na hi pi la che ri ta na. Amani a hi. Che cement khel a hi bon. Lamlhung bon mama aman hana. Che. Asah hana hi foundation. Noi langa te khoi le songa hi a. Keiho hi nipia kan sah diu ham. Smart jeng ahi lana. Adat dat lou vang ke. In kisah dan ho vang hi, foundation kise dan ho hi vet le vang kingol sah na ngam talou. Akingol sah hong pui na ngam ei tapoi. Amahon size api ham. Veranda na sep han da. Cho hi la phet di pa mai hai ole, ngan dan di hai. Triu te lai sung. Ipi hita. Cement bon. Kichai le thah hel ji di. Ais, akhul lheh tai e. Insung jong vacha chan na thei ta he, vacha kichang le Bible ho khat lha. Kap lha thei di ta. La hi insung ahi in, in neite nin ane va heno. Nang sai vang chu lut na thei jong ahi ta he. Khul behseh tai. Chuchu hi in ka u teni a. Tuhin ka nu len tia khat ve a sep bana chu tuni jong mi jat ham khat abung kit uvin ka veu hite. Video hi ave thah ho dingin kisei kit le chulai hi Kangpokpi District, Saikul Subdivision, Vakan area ahi in. Achesa nisim 28 May kum 2023 nikhoa chu vutvai ni kiso ahi e. Tua hi all a resettlement. Hunga masa chu lai bou ahin, tun isah jong chu in mun akisem tauvin, in thum, in li ho hi hung kium dei tai. Isah teni khu nei le chehna, cheh toh lei hal kit hen. Nangho hi song toh. Song toh lei. Masang laiya pyramid atiu ha, China gam a. Hiche ho ni kisah lai style chu ta chu. Amaho jong bonlhoh toh song ani hal u chu. Than lang, jan hi lang a pat a chun tui chap hen lang na. Tu jong hin khat khu tui chap gun um hen lang, aman di kon hen lang. Comment hin bol uva guys, ipi na gel uvam lhou kai na. Asempa va, apodoh pa hin vang, leiset kichai, leiset kichai gei a um de tin. Tu Meitei hon hung thah hal jong le che ka lou dei tai ti hi. Amasa cha ka achai kei hi a. Tu chung hi. Hung thah hal jong le ka ta pon te ti hi. Ka lou ri, Meitei hon hal jong le ka lou ri. Kuki hon hal jong le ka lou ri. Adet chat da ka sem ahi. Koi tabang nikho tha la nom am le. Ama le ama jong advertise hung kibol in akhoh le. Jinglang thai langa kho phone number puma hung kihap tha mai thei te Kukiland sunga order hin bol nom ho. Langa hi nungjui pa hin amani hi order nan bol le. Gari neo hile, gari len hile. Nang kipoh le, na poh poh na va chung leng lut hen di. Ahung sah hen dei jeng e. Chulai hi ka pa neo te in mun ahi in. Lang sah hi Noilang veng. Noilang veng jong ka phajep ta ring e. Lai hi le ka pi le ka pu in mun. Khun lhonga ni kisah hen ahin. Ana cha in mun gei gei mang doh ta hi lai la. Ei ti khul vang hi lai la hi khosung ani hi he chen nop lai ta chu lai la hi. Ground a hampa ho khu ki en tin. Chapang ho kichepna dia nop ma nom. Ta hi gamlen na thei changvai na thei sohdoh ta hi. Lai hi ka pate pasal gup ahiuvin. Pasal gup lah a neopen pa in mun ahin. Chula vang hi. In ahisah lou ham ipi ti ham ahal hih uve. Lai hi ka pa neo in mun ahin ama ahi. Gal masanga foundation cement che cement ani kibol jeh ahi. A in mun akisuh theng le foundation hi abaisa ta hi ma. Mani a hi chu hilah pei pei thei ahitai. Lai net net jong um ji e. Rice cooker. Lang hi naote ni in mun khat a um in amani a vang hi. Akivah theng lou jeh in lutna thei jong ahi tapoi. Lai lah hi le kivah theng jeh a kihung kilut thei ahin. Kivah theng lou lah vang chu lutna thei ahi tapoi. Amaho jong hin hung kisah u le in li. In li kicheng dei tai. Lai lah ang hi in mun ahi. Ang kisuh theng lou jeh uvin lutna thei ahi tapoi. Hiche hi e guys, tuchung Meitei gal hi ahung kipatna Churachandpur Lamka songpi ahin, athoh lal pen hi Kangpokpi, Kanggui District, adeh deh a front line a um ho. Front line Kangpokpi District lah a jong Saikul Subdivision hop sung hin akiha thoh lal dehset in ahi. Atamjo hi tuchung in kihal, kho kihal hi Saikul Subdivision ho ahiuve, Kuki sunga, Kuki Meitei gal a. Churachandpur District a kihal lha sese toh, Kangpokpi District a Saikul Subdivision kah sese ahi. Saikul Subdivision a hi tam nalai ding. Chuchu hi e guys. I umna cheh uva damsel utin, Pathen in damna eipeu hen lang, Kuki nampi kiledohna kol ni neo hin sosah loi hen.